Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Imam Abu Mansur Maturidi radhiyallahu an, arti iman iktikad yang putus, yang sampai kesudahan putus akan wujud Allah, dan benar barang yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kajian yang ka lalu, tentu penjelasan yaitu iman. Geutanyoe wajéb maklum, iman merupakan landasan pokok untuk lepas manusia daripada abadi dalam neraka. Dengan kata lain, iman merupakan penyebab utama untuk manusia bék jeuet keu ureuëng hana mukmin. Lalu kemudian, kiban yang dikehendaki dengan iman, sehingga geutanyoe ka memiliki iman, ataupun geutanyoe ka dikategori dalam kalangan ureuëng mukmin, sebagaimana penjelasan yang ka lalu, na dua macam pengertian. Dua-dua macam pengertian itu iman adalah istilah jih, itulah makna iman. Apabila hana daripada satu daripada dua macam, maka gohlom geuistilah dengan istilah makna jih iman. Kalau demikian, iman yang maksud di sinoe adalah iman yang menurut istilah yang istilah untuk jeuet keu iman. Kon iman ateueh nama makna lughat. Kon iman makna bahasa. Tetapi iman makna adalah murad. Setiap kalimat itu na dua makna. Satu kalimat makna lughawiyah dan satu kalimat teuk juga makna bermakna istilahiyah. Makna lughawiyah meunyoe nyan tutoe nyan ban bawaan lapai makna. Kemudian meunyoe makna istilah lagée nyan tutoe nyoe geumeukeusut deungon dasar tutoe nyan. Meunyoe nan di sinoe adalah bukan bicara iman lughawiyah, kon karena amana yu'minu imanan itu bahasa Arab. Tetapi iman yang maksud dengan di sinoe adalah iman yang ka geupakai keu saboh istilah, artinya saboh maksud yang lagée nyan maksud makna iman. Maka makna iman yang pertama ka lheueh na dalam pengertian geutanyoe malam yang ka lalu, yaitu tasdek nyang putus wujud Allah yang bersifat dengan sifat uluhiyah, maha suci daripada bersifat naqais. Ikut kepada Rasul Muhammad taakui. Na saboh macam ureuëng bri penjelasan makna iman, yaitu taiktikeuet dengan iktikeuet yang hana sigeuteu pih meuragukan, yang bahwa Allah Taala nyan na, lalu na yang taiktikeuet bak Allah Taala nyan adalah yang hana ragu lé. Yang pertama, kiban taiktikeuet na nyang na bak Allah. Yang pertama, taiktikeuet nyang na nyang na bak Allah Taala itu adalah na, tetapi na nyan bersifat dengan sifat uluhiyah. Artinya, beubarô sah tayakin na, na nyang sah tapeugét keu teumpat keu zat nyang taimbah, nyang taibadat, nyang taseumbah. Dalam istilah bahasa, yaitu ma'budun bihaqqin. Lalu untuk menentukan kiban nyang layak dan peue atra nyang taneuk peugét sah dan kheun nyan Tuhan, nyang layak tapeugét keu zat nyang taseumbah. Lalu bak zat tersebut bersih daripada segala sifat naqais. Nyang teulikot. Bék na sifeuet-sifeuet nyang menunjukkan, bék na sifeuet-sifeuet nyang na bak zat nyan sifeuet kureueng. Lalu meunyoe taakui nyan zat nyang taseumah dengan sebenarnya, tetapi tapeuriksa sifeuet bak zat nyan na sifeuet kureueng, maka adak taakui nyan nyang zat taseumah dengan sebenarnya nyoe Tuhan, tetapi di sinan hana lom gadôh sifeuet kureueng, maka nyan pengakuan geutanyoe adalah salah. Pengakuan geutanyoe hana beutôi, pakon? Alheueh taakui zat nyan zat nyang taseumah dengan sebenarnya, tetapi na mantong tinggai sifeuet kekurangan. Lalu kemudian nyang toh sifeuet kureueng. Sifeuet kureueng itulah saboh sifeuet nyang bak sifeuet nyan na jiduek keterbatasan. Kali likot juga. Ngon peue dibatasi, adakala dibatasi dengan masa, zaman, Adakala dibatasi dengan tempat, adakala dibatasi dengan kelakuan. Artinya, meunyoe Allah nyan taiktikeuet na, teutapi meujan na, nyoe geukheun ka ibatasi lé zameun. Nyoe geukheun ka taiktikeuet na Tuhan, teutapi Tuhan nyan adalah na sifeuet kureueng. Pakon kureueng? Karena ka meuikat ngon sifeuet terbatas. Dan keudua adalah geukheun juga Allah Taala nyan kureueng, ka meuikat deungon sifeuet kon teubatas ngon zameun, teubatas deungon adalah teumpat. Hinoe droeneuh nyan. Nyang keulhèe tanda-tanda kureueng teubatas deungon kaifiat, model lagèe nyoe Tuhan. Keusimpulan, yakinkah geutanyoe na Allah Taala? Yakin. Allah nyang tayakin na kiban, saboh zat nyang tayakin na, taneuk pike pat hana tateupat, pakon? Karena hana ibatasi lé teumpat. Taneuk pike kiban hana ban, karena zat nyan hana ibatasi lé model. Taneuk pike kira-kira pajan hana jan, karena zat nyan hana ibatasi lé potongan. Na, na, hana teumpat, na, na, hana potongan, na, na, hana kira-kira nyang meunyangkot deungon pajan. Nyoe meunan taiktikeuet na Tuhan nyang ka taseumah, nyoe nyan ka kheun nyoe meuiman keu Allah. Seubalek, meunyoe tayakin Allah Taala na, teutapi meuikat ngon saboh nibak lhèe macam. Na Tuhan na, pajan na, enoh hat. Na Tuhan na, pat na, ipulen. Na Tuhan na, kiban na, lagèe nyoe Tuhan. Nyan geukheun meungaku na, teutapi bak Tuhan nyan mantong sifeuet kureueng. Meunyoe mantong sifeuet kureueng, geutanyoe taakui na, jeuet keu na, hana lom jeuet keu na. Basa nyang tanyoe beuet, meunyoe gohlom jeuet keu na, geukheun geutanyoe ka na iman, gohlom. Ite muphom nyoe? Nyoe nan sidroe ureueng iktikeuet na Tuhan, na pat Tuhan hideh. Nyan ka taikat bak Tuhan saboh sifeuet, nyang sifeuet nyan na batas. Soe tukang batas? Teumpat. Pat ipulen. Na Tuhan, na. Kiban Tuhan, jinoe lagèe nyoe Tuhan keunoe geuduek. Nyan ka taipathi Allah Taala tameuikat ngon saboh potongan. Meunyoe nan duek, dong, éh, jak, miyueb, manyang, ubeuet, rayeuk, hana bak Tuhan. Na, na, kiban, hana potongan. Na, na, pajan, hana zameun. Na, na, pat, hana teumpat. Nyoe meunan taiktikeuet, meunan taiktikeuet. Geutanyoe geukheun ka na iman, dan geutanyoe geukheun ka jeuet keu ureueng mukmin. Minimal, meunyoe meunoe iktikeuet, adak na desya maksiet bacut, nyang lam neuraka hana sabe-sabe. Neupinah lé Tuhan, lé adeueb meunyoe na salah laén. Tapi meunyoe kon meunan, sama dengan jih, pakon taiktikeuet na Tuhan, na pat hideh lagèe nyoe bunoe. Nyoe ka taiktikeuet bak Tuhan nyan na saboh sifeuet kureueng, meunyoe mantong sifeuet kureueng, gohlom geukheun nyan iman nyang beutôi. Meunyoe gohlom kheun jeuet keu iman beutôi, sama dengan geutanyoe gohlom ureueng meuiman keu Allah, neupeutamong dalam teumpat adeueb hana binah dan hana buka lé. Keusimpulan, bèk na teugambar na Tuhan na hinoe teungoh. Na Tuhan na kiban lagèe nyoe teungoh, han jeuet. Sudah. Nyan saboh macam makna iman. Dan kemudian neukheun lé Abu Mansur Maturidi, juga merupakan salah sidroe daripada imam tauhid. Peue iman? Arti iman itu iktikeuet nyang putôh, yaitu sama juga tasdek nyang putôh, beda beusaho. Nyang sampai keusudahan putôh, artinya makna nyang putôh nyang troh biet-biet meubri keuteut, hana ragu teuntang hai sang-sang, hana. Meusaboh persen han jeuet ragu teuka hana, 100 yakin na. Tetapi kiban nyang yakin na nyan wujud Allah Subhanahu wa Taala itu dan benar yang dibawa oleh baginda Nabi. Kemudian, yakin 100 persen, meubri keuteut hana ubah. Kiban yakin, kiban nyang peugah Nabi. Kiban peugah Nabi, ha, tapeugah meunoe kon cit. Jadi, dengan dua boh macam bahasa istilah nyoe, dua macam cara peugah, tapi tujuan jih makna saboh. Kiban meunan tacok keusimpulan nyang teuh geukheun ureueng mukmin, nyang geukheun ureueng mukmin adalah sidroe ureueng nyang teupeucaya na Allah. Tingkat keupeurcayaan nyan pakri, mubèk na mubri keuteut pih tingkat ragu. Dan kemudian kiban tapeucaya nyan lagèe nyang ka neuba lé Rasulullah. Pakon tapeucaya nyan lagèe nyang ka neuba lé Rasulullah? Nyang peurtama, pakon tapatéh Rasulullah peugah. Lalu kemudian meunyoe Rasulullah neupeugah na Allah Taala, Kiban neupeugah lé Rasulullah Allah Taala, maka wajéb tapatéh adalah Allah na, dan wajéb tapatéh pula Rasul adalah sebagai utusan Tuhan nyang peugah na, wajéb tayakin lom kiban tayakin nyang ka neupeugah Nabi, kiban nyang ka neupeugah Nabi. Nyang ka neupeugah lé Rasulullah adalah Allah Taala itu lagée likot meunoe, na hana teumpat, na hana watée, na hana potongan, na hana warna. Meunyoe lagée nyoe teuikot kira-kira jih Allah Taala na, sama dengan jih na nyan ka geukheun jeuet keu iman. Apabila geutanyoe ka na iman, maka barô geukheun geutanyoe ureuëng mukmin. Ha, sudah. Berarti inilah nyang peureulée geutanyoe meurunoe untuk keuyakinan teuh kiban tayakin na. Geukheun teuk dalam meurunoe jameun, bak tapeurunoe-peurunoe dalam kitab awai, awwaluddin ma'rifatullah. Itulah makna nyan. Karena makna makrifah itulah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Nyan makna istilah. Hakon makna awwaluddin ma'rifatullah turi, pat lôn turi hideh di ateueh teungoh geuduek. Lôn turi pat droeneuh nyan hideh di bumoe teungoh piôh. Na droeneuh nyan na lôn turi kiban potongan lagée nyoe nangko. Nyan adalah makna turi meunan, turi bahasa lughat, kon turi istilah. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudepat Tuhan pat hideh di ateueh, nyan turi ngon lughatan, kon turi istilahiyatan. Jeuet keu mukmin meunurot haba kitab, gohlom nangko. Syahdan disyaratkan di dalam iman itu kabul serta adam takabur atas barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, óh ka tayakin na, dan na nyang tayakin lé geutanyoe lagée nyang ka tabicarakan meunoe kon, maka tamah lom syarat di dalam iman. Keuyakinan nyan nyang ka lagée nyan beuna ujong, peue beuna ujong, kabul serta adam takabur atas barang yang dibawa oleh Nabi. Óh ka tayakin na, lé geutanyoe beutateurimong barang ka na, ka tateurimong na. Makna kabul, barang na taakui na. Tuhan lé geutanyoe tateupeue na, kiban Tuhan nyang ka na, hana teumpat, hana watée, hana zameun, hana potongan, hana miyueb, hana di ateueh. Keumudian pakri, ilôn gohlom göt até lôn. Ha, nyan gohlom kabul kheun nangko. Jadi cit óh ka tayakin meunan, biet-biet bak até teuh meubri keuteut hana ragu nyoe meunan nangko. Sudah, sesudah lheueh nyan makna geukheun ka na deungon takabul, óh ka geukheun serta kabul, serta adam takabur ateueh barang yang dibawa oleh Nabi. Lom sigoe teuk geutanyoe bék tapeutakabur droe ateueh peue atra nyang ka neuba Nabi nangko. Barang nyang neuba lé Rasulullah bék tapeutakabur droe teuh. Ha, nyoe bahasa tulisan nangko. Peue makna takabur nangko? Makna takabur adalah meukeun takabbaran, takheun kibrun, batrul haqqi wa ghamtun nasi. Itu makna takabur nangko. Makna takabur, batrul haq, ghamtun nas. Buet nyang beutôi hana tateurimong dan ureuëng meusidroe taanggab itu dimiyueb geutanyoe mandum nangko. Nyan takabur. Nyoe nan hana tateurimong lé geutanyoe agama nyang neuba lé Nabi kareuna takabur. Pakon? Kon Nabi Muhammad. Nyan kareuna takabur. Pakon? Nabi Muhammad neupeugah lé Allah Taala, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Allah ka neuakui Muhammad nyan sebagai rasulun, geutanyoe kon sidroe hana rhot até. Lagée rakan nyang ka geuakui hana Nabi Muhammad nyan kon. Nyoe sama dengan sesudah taakui Allah Taala ka na lagée nyang ka bicarakan meunoe kon, tapi Nabi Muhammad mantong ragu nyoe kon. Kemudian sesudah ragu atra Nabi nyan teutakot nyoe ngon kon, maka agama nyang neuba lé Nabi pih mantong ragu. Pakon ragu? Teutakot agama nyang neumé lé Muhammad itu ciptaan, agama nyang neumé lé Nabi itu mungkin karangan droe nyan sendiri. Lalu makna hana takabur pakri, ghamtun nas bék na, batrul haq bék na. Artinya, nyan Muhammad ureuëng gasien, nyan Muhammad aneuëk yatim, nyan Muhammad ureuëng ubeut lam kalangan peungaroh rayeuk geutanyoe laén. Nyoe sama dengan hana yum rasul, nyoe nan makna ghamtin nas, peuubeut gob. Kiban makna peuubeut gob? Lé Allah ka neupeurayeuk, geutanyoe ubeut sidroe teuh. Tapeugét makna luwah, kon makna peuubeut gob, watée meurumpok geutanyoe ngon ureuëng laén kah gasien lôn kaya. Nyan pih nyoe nangko. Tetapi makna garéh rayeuk jih ghamtun nas artinya lé Allah ka neupeurayeuk, itanyoe sidroe teuh hana rayeuk. Lé Allah Taala ka neupeuhina, itanyoe sidroe teuh hana hina nangko. Nyoe teumasok takabur. Lé Allah Taala neukheun barang nyan hana yum, itanyoe seb jai yum barang nyan. Lé Allah Taala neupeugah barang nyan han jeuet ngui, itanyoe seb mulia barang nyan. Itu takabur. Man pakri cit bèk na, bèk na meunan. Barang nyang ka neupeugah lé Tuhan meuyum, bak lôn na yum, pajoh hana neupeubuet, hai peubuet lom. Jeuet. Barang nyang neupeugah lé Tuhan nyan brok, itanyoe taanggap brok, meunyoe brok peubuet cit keunan, gohlom ék kutarek droe ku. Itu jeuet, kon jeuet peugah brok nangko. Pakri cit mantong ubit desya nibak nyang peurtama, barang gét itanyoe han taakui gét, barang hana gét itanyoe han taakui hana gét. Pakon meunyoe taakui gét nyang neupeugah lé Tuhan, taakui gét nyang neupeugah lé Nabi Muhammad, ka rayeuk awaknyan ngon geutanyoe nangko. Taakui beutôi sama dengan ka geutanyoe leubeh teutra nyan nangko. Ya. Makna, apa dia makna? Kan, le nyan contoh jih. Ada tanyong toh-toh contoh, nyoe le nangko. Nyan makna takabur. Ada tanyong contoh pakri. Carong droe, carong le meuka. Jih cit. Ha, dan deungon pakri, gak ureueng kafé ngon ureueng Islam. Nyan cit nangko. Menolak kebenaran, takabur. Hai nyang keu neukheun. Kon cit nyan nangko. Ya. Ija putéh, ija gafan putéh, geutanyoe itam sidroe, teukon gok peugah putéh. Takabur cit nangko. Karena pakon? Beutôi, ada kala beutôi deungon droe barang, ada kala beutôi deungon pandangan donya nangko. Ha, nyan ai manok kon nangko sidroe di donya nangko. Ha, meunan cit agama. Nabi kan peugah lé Allah Taala nyan utusan lôn, itanyoe han. Ada kala takheun kon bil qauli, ada kala takheun kon bil hali nangko. Ha, nyan ka tapeulicin lom nangko. Takheun kon bil hali kon Nabi. Ha, takheun kon bil fi'li pakri kon Nabi. Takheun kon bil hali pakri, ha, patéh ngon Nabi yue. Takheun hana Nabi Muhammad salah, tetapi ata Nabi peugah, Muhammad peugah hana teutot. Kemudian takabur cit kheun nangko. Maka geukheun teuk menolak kebenaran dan tidak nilai barang nyang neupeugét nilai lé Tuhan. Itu takabur. Meunyoe meunan, supaya nyak gadôh dua peue nyan, meunan tayakin keupada Allah Taala, meunan taakui peue atra nyang neumé lé Rasul, tinggai teuk man pakon jih hana peubuet, salah lôn ngon Tuhan. Ya, ka lé ukoe nangko. Ha, kon ka na peubuet nangko. Ha. Sudah. Dan disyaratkan pula iz'an. Ya, nyang ho keu kan nangko lah. Dan disyaratkan pula adalah iz'an. Sesudah taakui barang nyang neumé lé Rasulullah itu nyoe, bèk tatulak bawaan Nabi, bèk tatulak panggilan Nabi, bèk tatulak peue atra peugah göt. Teuma nyan Nabi. Geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi, kiban tatulak. Maksud dengan penolakan Nabi adalah atra Nabi tatulak, atra nyang neuba lé Nabi tatulak. Agama Islam, Nabi mé, Nabi nangko. Antak ngon uroe nyoe agama Islam atra Nabi nangko. Uroe nyoe kon Islam pakri, walaupun hana langsung geukheun tulak Nabi nangko. Kemudian, atra nyang neupeugah Nabi salah, sampai uroe nyoe geutanyoe mantong taakui salah, hana tulak Nabi. Tetapi teutroh bak uroe nyoe ka kon lagèe nyan, nyoe ka geukheun melakukan penolakan Nabi nangko. Ha, kemudian apabila hana meunan Nabi, kemudian atra neupeugah lé Nabi, Rasulullah ka hana lé, tinggai teuk adalah aturan atau hadis Nabi peugah, atau hadis tersebut hana tateupeue tanyoe geupeusalén lé ureueng teupeue para sahabat. Sahabat hana lé geupeusalén bak ureueng miyueb nyan, ureueng miyueb nyan ka hana lé geupeusalén bak ureueng miyueb nyan. Sehingga peue atra nyang geupeugah nyoe lam kitab nyan di geutanyoe bèk ragu teulé nangko. Karena meunyoe tatulak atra nyang na lam kitab nyoe, kon tatulak ureueng peugét kitab, tetapi tatulak ureueng pasoe huköm nyan lam kitab nangko. Ureueng peugét kitab boleh-boleh karena itu manusia. Tetapi huköm nyoe taneuk tulak kira-kira ureueng boleh-boleh karena nyoe manusia. Tetapi meunyoe taneuk tulak aturan nyang geumé lé ureueng nyang neuyue lé Tuhan, itu salah. Andai kata Muhammad bin Abdullah nyang jipeuulok-ulok, boleh-boleh mantong nangko. Tapi meunyoe tapeuulok-ulok Muhammadur Rasulullah, itu hana jeuet. Nyang mana pakon keu jeuet keunong adeueb karena hana teurimong Rasul. Kon pakon keu jeuet keunong adeueb karena memang hana eu Muhammad aneuk Abdullah. Kon karena nyan nangko. Nyang nan pakon keu jeuet keunong adeueb, kon karena hana eu sahabat, karena aturan sahabat mé kon nangko. Pakon keu jeuet salah, kon karena hana mita eu gobnyan, atra gobnyan peugah karena nyan huköm desya salah. Nyoe leubeh licén nangko. Meunyoe meunan, apapun nyang nyoe teutap taakui nyoe, walaupun tanyoe beu-o deungon gobnyan. Ka habéh huköm nangko. Tinggai desya ubeut tangan nangko. Nyoe teuma pakon? Kira kubeu-o ngon nyan. Ka jeuet Teungku. Tapi kana beu-o ngon nyan, pakon ngon nyan ilée Teungku. Nyoe nyang salah Teungku. Kemudian, kheun teuk syarat pula, iz'an. Peue makna iz'an? Di sungguhnya barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh taakui nyoe, taikot. Itu iz'an. Nyoe Nabi peugah nyan, nyoe. Pat bari nyoe, bék nyoe bak babah, beunyoe bak buet nyan. Pakon keu meunan Teungku? Tabaca dalam kitab Masalah. Salah saboh daripada binasa tidak ada ilmu bekerja. Salah saboh daripada binasa ada kerja tidak ada ilmu Teungku. Salah saboh daripada binasa taakui nyoe tapi hana seutôt Teungku. Taakui Nabi Muhammad, tetapi tanyoe hana taikuti lagée nyang Nabi yue Teungku. Nyoe salah saboh daripada jeuet keu binasa. Meunyoe geukheun binasa, teuntée, óh lheueh taakui na Nabi Muhammad ka ida iman. Tetapi beu-o taikuti lagée yue, ka reuloh Teungku. Watée geukheun binasa, lheueh na Teungku. Na Nabi Muhammad, na. Nyoe utosan Tuhan, nyoe. Peue atra namé Nabi Muhammad, beutôi, beutôi, ka nyoe. Kemudian hana taseutôt, nyan reuloh Teungku. Sama dengan geutanyoe taakui na Nabi, tapi hana taseutôt, sama dengan jih, lheueh peugah reuloh, lheueh peugah reuloh Teungku. Sama dengan nol jih dengan Teungku. Ya. Kemudian inilah makna jih iz'an. Dan tiada sah iman seorang itu jikalau tiada dengan. Dan tiada sah iman seorang itu jikalau tiada dengan kabul dan tiada dengan iz'an serta takabur. Ya, nyang teukeulon desa manoe pakri ni. Pakri ho tamé kira-kira jih nyang na sifeuet ka lagée geutuléh Teungku. Kemudian neutuléh Teungku, tiada sah iman Teungku. Meunyoe hana sah iman kon ureuëng mukmin Teungku. Meunyoe kon ureuëng mukmin dua peue sagai Teungku. Fama ba'dal haq illa dalal. Meunyoe kon mukmin kafé Teungku. Meunyoe kon mukmin kafé, hana dua Teungku. Jadi meunyoe nan geukheun di sinoe pakri, lawan total nyan Teungku. Meunyoe kon putéh na musti itam kon Teungku. Nyoe kon putéh hana musti itam Teungku. Pakri kuneng kon putéh jih. Ha, tetapi kira-kira dan peugah antara mamèh, antara meugrak ngon meuiem, meunyoe kon meugrak na meuiem, beumeusapat meugrak ngon meuiem, hai mungken Teungku. Ha, jadi sinoe geutuléh, hana sah iman sidroe-droe ureuëng jikalau tiada dengan kabul dan tiada dengan iz'an serta takabur. Gohlom jeuet keu iman sidroe ureuëng taakui na, dengan pun ku tiada sah iman seseorang jikalau adalah tiada dengan kabul. Patéh, patéh, tetapi taikuti han, dan tiada dengan iz'an serta takabur, hana jijinggong tinggi Teungku. Barang nyang neupeugah Nabi, tetapi hana taikuti dan hana yum barang Nabi peugah. Nyan gohlom sah iman. Ya, paléng licén kalau Teungku, brat that lom kan Teungku. Nyoe tadeungoe meunoe pakri Teungku. Jadi hana ruweueng ubé keuteuk pih untuk mengalih kepada tinggai peue atra nyang ka geuatô lé agama Teungku. Karena neupeugah di Teungku, hana sah iman geutanyoe sidroe-droe ureuëng jikalau tiada meunyoe gohlom takabul, tateurimong atra Nabi peugah nyoe, dan tiada dengan iz'an serta hana taikuti. Óh lheueh taakui nyoe ngon até, peubuet dalam anggota. Ha. Meunyoe kon meunan, meunurot kheun Teungku, gohlom geuanggab jeuet keu mukmin. Nyang ka teuntée lé gohlom mukmin, teukecuali kira-kira jih nyan kon kafé. Ilong beu-o keuh maksiat. Meunyoe geupeukon, kafé Teungku. Pajan nan seumayang, kon seumayang, kafé. Pajan nan seumayang, beu-o keuh desya. Jadi bak nyang hana seumayang dan nyang peue kon peue nyoe, nyoe, meunan kon beu-o seumayang. Beu-o lôn cit nyoe, nyoe. Dek kafé kon, desya nyoe Teungku. Ya. Karena bahasanya tasdik akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah telah di dalam setengah daripada orang yang kafir yang tahu dalam hakikat risalah Nabi, seperti Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, halnya tiada sah imannya, dan kata musannif radhiyallahu an. Pakon keu jeuet gohlom jeuet ngui secara nyata karena hanya dalam pengakuan gohlom taikut sertakan dalam pekerjaan, karena bahwasanya tasdik akan Nabi, jipatéh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah di dalam setengah orang yang kafir. Lam kalangan ureuëng kafé pih na nyang patéh Nabi Teungku. Lam kalangan-kalangan ureuëng nyang kafé itu na nyang patéh Rasulullah. Toh contoh jih, yaitu nyang ka jiteupeue lé ureuëng nyan akan hakikat risalah Nabi. Toh contoh Abu Lahab. Toh contoh Abu Jahal. Toh contoh Abu Talib. Ban mandum ureuëng nyoe kira-kira geuakui, geuakui, geuakui nyoe nangko. Tetapi hana geuikut sertakan. Ya, dasah imannya. Jih bé, jih bé, jih bé meunan. Até duek bak model nyan nyang kon bak ureuëng padipo pakri, meunyoe kheun kitab geuh nyan cit nangko. Dan kata musannif radhiyallahu an, "Wan nutqu fihil khulfu bit tahqiqi, faqila syartun kal ka'amali, wa qila bal syartun." Wan nutqu fihi al khulfu bit tahqiqi, faqila syartun kal amal, wa qila bal syartun. Yakni dan mengikrarkan dua kalimah syahadah bagi orang yang kuasa. Kira ureuëng meunyoe keuneuk kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," meunyoe keuneuk kheun, ék kheun. Kemudian, mengikrarkan dua kalimah syahadah bagi orang yang kuasa ikrar itu, maka di dalamnya itu ikhtilaf ulama Ahlussunnah. Sidroe ureuëng nyang mungken jikheun kalimah asyhadu wa asyhadu, hana sapeue na rintangan, han tem kheun pakri. Han jikheun pakri, nyan adalah meunyoe bak ureuëng nyang mungken kheun, hana si ureuëng nyang hana mungken kheun karena hana su, hana mungken bak ureuëng nyang mungken kheun karena memang hana geutré droe lé, bak ureuëng nyang mungken ikhtilaf ulama Ahlussunnah wal Jamaah radhiyallahu an. Kiban ikhtilaf, mungken geukheun, han geukheun. Kiban huköm ureuëng nyan? Maka kata setengah ulama, yaitu menjadi syarat, menjadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia, halnya tiada menjadi rukun iman yang akhirat, seperti ulama yang wajib dan yaitu jumhur Asy'ari radhiyallahu an, dan yaitu qaul yang rajih. Kiban lam dua macam pendapat, sebagian ulama neukheun lé ureuëng nyan bak ureuëng nyang mungken kheun tetapi di jih hana kheun, yaitu menjadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia. Meunyoe ureuëng nyang geukheun jitem kheun, han jitem kheun, jiakui Tuhan na, jiakui Muhammad Nabi, meunyoe tapeurunoe asyhadu, asyhadu pakri, ék mungken jikheun. Nyan meunyoe bak ureuëng nyan pakri, han jitem kheun pakri. Maka meunyoe han jitem kheun, maka keu ureuëng nyan geukheun, peue geukheun, hana geupeurlakukan syarat nyang bangsa dunia. Artinya, meunyoe mungken kheun han jitem kheun pakri, seucara donya peue ureuëng, kon ureuëng Islam. Makna seucara donya kon ureuëng Islam, seucara pandangan kon ureuëng mukmin, seucara batin boleh-boleh ureuëng mukmin. Dah contoh umpama. Seucara batin nangko, boleh-boleh. Ureuëng inong ataupun peurumoh Firaun tetap ureuëng mukmin, tapi meungata Musa kalamullah, Musa, han takai. Han jitem kheun. Nyan persoalan batin bak jih nangko. Meunyoe awak mungken kheun, nah, tapi kadang-kadang meunyoe kheun, han mungken kheun, karena hana su. Kesimpulan, mungken mengucap dua kalimah syahadah hana sapeue na rintangan. Han jitem kheun, padahai jih jiakui na. Iman gobnyan peue atra, meunyoe nyan ureuëng nyan, kheun nyan jeuet keu syarat. Pat jeuet keu syarat? Jeuet keu syarat bak tapeurlakukan huköm donya. Adapun jih uroe akhirat ngon Allah Taala, itu meukleh huköm. Meukleh huköm, bisa dipeusi neupeutamong lam syeuruga, bisa jadi kiban nangko. Seucara taneuk peugah huköm donya pakri nangko, pakri, han jeuet peurlakukan huköm donya ateueh jih. Huköm donya nyang meuikat ngon Islam han jeuet peurlakukan. Dan teujadi meuninggai pakri, hana seumanoe, hana seumayang, hana peue-peue. Na Tuhan, na, bukon, han sagai nangko. Tu maté pakri, hana tanom, lagée tanom ureuëng Islam. Pakon? Karena di jih meunyoe tayue kheun nyan jeuet jikheun, Tuhan jiakui jikheun nyan han. Seucara donya, óh meuninggai han jeuet tapeurlakukan huköm Islam di donya. Adapun singoh uroe akhirat karena até jih ngon Allah Taala ka lengket cuma beu-oi kheun, nyan hak Allah Taala ngon jih uroe akhirat. Dan contoh seperti ulama yang wajib, seperti ulama yang wajib. Meunan sebagian ulama yang nyatakan nyan wajib kheun, wajib kheun, wajib kheun. Dan yaitu pendapat nyoe adalah pendapat kebanyakan ulama Imam Asy'ari radhiyallahu an, dan pendapat nyoe lam dua macam nyoe pendapat nyang kuat. Kheun jumhur ulama Maturidi, teuntée bunoe masa Imam Mansur, Abi Hasan Asy'ari. Kheun ulama, jumhur ulama Maturidi radhiyallahu an, tiada menjadi syarat itu. Hana syarat bri kheun dari asai ka item mengaku, tetapi menjadi rukun bagi mahiyah iman. Ya, saboh cit tu. Tetapi jeuet keu rukun bagi pokok iman, yakni tiada sah iman nyang bansa dunia dan iman nyang bansa akhirat, melainkan dengan ikrar dua kalimah syahadat. Neukheun kalimat nyoe, Abu Thalib geuakui Muhammad saboh. Abu Thalib geuakui saboh Allah Taala. Cuma watée neukheun lé Rasulullah neumeuucap dua kalimah nyoe, nyan nyang bék Muhammad. Gata lôn akui nyoe rasul, tapi tayue kheun nyoe bék lôn. Nyan han geuakui lé gobnyan pakri di dunia dan bansa akhirat, neukheun lé sebagian ulama nyoe, nyan seucara rukon jih, seucara droe buet, gohlom leungkap syarat bak ureuëng nyan. Dan jikalau wujud tasdek nyang putôh sekalipun, walaupun lam até geuh teutap Allah, Allah, Muhammad Nabi. Dan kaul nyang keudua nyang muktamad, nyang dimuktamadkan oleh Abu Hanifah radhiyallahu an. Pendapat nyoe Imam Abi Hanifah dalam mazhab Hanafi, nyoe neucok nyang muktamad, keu lagée droe. Jadi meunyoe lagée nyoe beuntuk jih, meunyoe ateueh mazhab Abi Hanafi, Abu Thalib pakri mukmin. Ateueh mazhab Hanafi niku, Abu Thalib mukmin. Karena yakin benar yang bahwa Muhammad itu Rasulullah dan yakin benar yang bahwa Muhammad itu utusan Allah. Cuma apakah hana neukheun? Mungkin geupeutheun ide bék meuri malée dalam pandangan. Ateueh pendapat Abi Hanifah, nyoe geukheun adalah jeuet keu iman. Mata ateueh kaul nyang awal lagi nyang muktamad itu, apabila tasdek seorang dalam hatinya yang putus halnya, tiada ikrar ia dengan dua kalimah syahadah halnya, tiada mungkir ia dengan ikrar, jikalau disuruh dia dengan ikrar, maka ia itu mukmin kepada Allah Subhanahu wa Taala, halnya tiada mukmin kepada manusia, yakni kepada hukum syarak. Jih ngon Allah geukheun ureuëng mukmin, tapi teupeurlakukan hukum agama lam donya bak jih hana geupeurlakukan. Ada keudeh sidroe ureuëng yakin benar nyang bahwa jih Allah na, yakin benar Muhammad itu beutôi, tetapi mengucap dua kalimah syahadah nyan han item kheun, meuninggai pakri. Hukum donya tetap han jeuet geupeurlakukan, tapi hukum akhirat geukheun jih mukmin. Sudah. Dan barang siapa ikrar ia dengan lidah dua kalimah syahadah, tiada tasdek dalam hatinya seperti kafir, seperti perihal orang yang munafik, maka ia itu mukmin kepada syarak, tiada mukmin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Balek teuma niku. Balek teuma niku. Jih bunoe lam até yakin, tapi bak lidah nyang han. Sama macam tu balek, bak lidah akui, tapi lam até kon niku. Bak lidah akui, tapi dalam até kon. Kiban makna bak lidah diakui dan dalam até kon, yaitu umpama lagée nyang ka teujadi pada ureuëng munafék. Seucara lahé diakui Nabi Muhammad, seucara lahé jih seutôt Nabi Muhammad, tapi lam até jih kon Nabi Muhammad nyan sebagai rasul. Maka yaitu ureuëng nyan mukmin kepada syarak, tiada mukmin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seucara huköm donya pakri, meunyoe meuninggai teuseumanoe, teuseumayang, peukafan. Uroe akhirat pakri, kafé. Jadi kesimpulan, ureuëng nyang akui kira-kira hi beutôi, tapi lam até kon, maka geuboh nan. Lam até brok, u luwa brok, kafé. Lam até gét, u luwa gét, mukmin. Lam até brok, u luwa gét, nan munafék. Jadi nyoe ureuëng nyoe geuboh nan jih adalah munafikin. Meunyoe munafikin pakri, enteuk meuninggai pakri, seumanoe, seumayang, peukafan. Enteuk keunikah pakri, geupeunikah ureuëng Islam. Uroe akhirat, nyoe ureuëng nyoe kon. Kesimpulan, ureuëng munafék uroe akhirat dalam posisi kafir. Tapi ureuëng munafék dalam posisi donya, jih dalam posisi tapeurlakukan huköm Islam. Karena sifat ureuëng munafék, enteuk meureumpok ngon Nabi, Nabi, enteuk meurikot ngon Nabi, agak laén nangko. Dan barang siapa ikrar ia dengan lidah serta tasdek dalam hati, maka ia itu mukmin kepada syarak dan mukmin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, nan teubagi lhée. Lam até iman, u luwa han item deuh. Lam até kafé, u luwa deuh. Lam até iman, lam luwa deuh iman. Lhée macam. Lam até mukmin, di luwa adalah han item deuh. Nyoe bila berlaku hukum donya di dunia nyang menyangkut Islam, nyoe kira-kira geupeurlakukan hukum hana deuh. Apa hukum hana deuh niku? Hana deuh, han akui, lagée hukum hana deuh. Teuma iman lam até pakri, itu persoalan jih deungon Allah nangko. Meunyoe keubeutulan deuh bak luwa nangko, tapi lam até kon nangko geupeurlakukan lagée huköm deuh. Pakon lagée huköm deuh, karena ikhi kai mengaku, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tapi uroe akhirat jih pakri, jih uroe akhirat geupeurlakukan lagée huköm hana deuh. Adapun nyang dipeurlakukan donya dan akhirat, lam até nyoe, bak lidah deuh nyoe, lam até nyoe, bak buet deuh nyoe, geupeurlakukan bandua pat. Di donya huköm Islam, uroe akhirat huköm Islam. Itulah kesimpulan nyoe nan. Ada kejadian lam gampông, keadaan lam Kariang Bakri kadang. Gobnyan ureuëng yakin that, dia ngaku na Tuhan, cuma bak mengaku bakri. Nyoe kiban tapeugét, anté meuninggai gobnyan, taseumanoe, taseumayang, tasanom sapat. Peurlaku lagée huköm hana deuh. Kiban huköm hana deuh, hana seumanoe, hana seumayang, hana peukapan, hana sapat ngon ureuëng laén, keuneuk meukleh sidroe keuneuk. Tapi na sidroe nyoe hana tateupeue mantong jih. Toh contoh, nyai mengucap dua kalimah syahadah mantong karena ya, tapi lam até lagée thot. Itu nyoe tapeurlakukan lagée deuh. Peue deuh? Nyan ka meuninggai bék ka seumanoe, bék seumayang, bék sapat, nyan até sagai. Hanjeuet nangko. Kiban lagée deuh, lagée nyan tapeurlakukan. Persoalan até itu hak jih ngon Allah uroe akhirat. Adapun yang ketiga adalah yaitu deuh dalam pandangan juga mukmin, lam até juga iman. Lhée macam nyoe adalah saboh nyang murni, yaitu itikeuet nyang jazim dalam até, dan kemudian geukheun lam basa kitab, iqrar bil lisan, tasdiq bil qalb. Bak até nyoe dan kemudian bak buet juga nyoe. Apabila ban lhée peue nyoe ka lheueh na, ka lheueh huköm jih nyoe geukheun geupeurlakukan ureuëng nyan kepada syarak dan mukmin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dipeurlakukan huköm donya meunan dan dipeurlakukan huköm akhirat juga meunan. Disyaratkan pada ikrar dua kalimah syahadah itu dengan lafaz a'lam. Dengan lafaz a'lam atau dengan aiqan atau dengan abin atau barang sebagainya, dan jikalau bersamaan dalam maknanya sekalipun, atas kaul adalah ulama yang rajih. Disyaratkan ikrar dua kalimah syahadah itu dengan lafaz adalah a'lamu atau atayaqqanu atau adalah abinu atau barang sebagainya, dan jikalau bersamaan dalam maknanya sekalipun, ateueh kaul yang rajih. Kemudian, untuk tameungaku dua kalimah syahadah pakri, untuk sidroe ureuëng nyak jeuet keu ureuëng mukmin teutamong peue atra ikheun kalimat asyhadu, kalimat peue jih, syarat bak ikrar dua kalimah syahadah dengan lafai, yaitu a'lamu annallah la ilaha illallah, jeuet. Atau dengan lafai atayaqqanu annallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, jeuet. Atau abinu, lôn nyatakan Allah Muhammad Rasulullah, jeuet. Asyhadu, hana payah peugah lé nangko. Nah, mesti asyhadu an la ilaha illallah, a'lamu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah pakri, jeuet. Asyhadu, nyan cit ka nyang maklum nangko. Kemudian adalah atayaqqanu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, gitu. Banyak meunan, ikheun lé sidroe ureuëng kon deungon asyhadu a'lamu anna la ilaha illallah wa anna Muhammad. Ka jeuet, ka jeuet nangko. Man meunyoe nyoe hai tem jeuet ikheun, meudeh harôh ikheun. Lagée nyoe nyang harôh ikheun, ngon nyan ka jeuet. Teuma meudeh pih jeuet, ngon nyoe pih jeuet. Bék teusengaja alih keunoe, takot mumang ureuëng deungoe nangko na. Na muphom nangko. Rukon khutubah dek baca lé nangko khatib, geuyue mé bak nangko khatib, rukon khutubah nyang mangat jiteupeue lé jamaah nangko. Alhamdulillahirabbil alamin, ka geupuja Tuhan. Wassalatu wassalamu ataupun Allahumma shalli ala, nyan meuseulaweuet nangko. Ittaqullah, nyan adalah kira-kira masuk wasiat. Kemudian baca ayat Quran bakri, jeuet. Kon nyan baca lé nangko khatib bakri. Puja nyang kon alhamdulillah bakri, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Laén puja, padahai puja cit, jeuet cit, tetapi bék meusaja tabaca ayat, tabaca puja nyang memang ureuëng nyan lagée-lagée hana puja lagoe nangko. Ada tu bak seulaweuet pih jarak that tamé seulaweuet, padahai seulaweuet jeuet nangko. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ka muphom. Balek, Allahumma shalli ala Taha na. Nyan tu seulaweuet lagoe nangko. Taha nama Nabi cit nangko. Allahumma shalli ala Yasin bakri. Pakon tamé lagée nyan, hai nyoe ka jeuet cit nangko. Artinya bék sengaja teualih kepada barang nyang hana gét muphom bak rata ureuëng, walaupun dalam posisi jeuet, tetapi coklah lagée nyang ka, peue atra nyang ka biasa. Inilah disyaratkan ateueh pendapat Ateueh memang paham nyang ka neunyatakan lé Teungku, yaitu dengan adalah bahasa Arab. Dan beu teuk adalah nyang rajih nyoe, dan disyaratkan pula ikrar itu dengan bahasa Arab jikalau kuasa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. A'lamu, meunan cit. Tapeurunoe nyan hai tem bakri, lôn ék saksi tiada Tuhan nyang sah seumbah melainkan Allah. Jeuet, jeuet. Meunyoe tapeurunoe-peurunoe nyan hai tem jeuet di Teungku. Asyhadu, hai takheun asyhadu, lidah kreueh makhraj na i teupeu. Tetapi ulang, saya saksi, bersaksi bahwasanya Allah tiada Tuhan melainkan Allah. Saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Ka jeuet? Jeuet. Dituléh lé Teungku di sinoe, disyaratkan ikrar dua kalimah syahadah itu dengan bahasa Arab kepada pakon jikalau kuasa. Kemudian, apabila nyoe ka kuasa jih, maka jeuet pula. Dan syarat pula tertib ikrar, yakni ikrar syahadah kepada Allah dahulu, maka ikrar kepada Nabi Muhammad beurtertib. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bèk awai, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu an la ilaha illallah. Hanjeuet niko. Walaupun meudua i kanan niko. Ha, kaji nan kira-kira kadang wadah insya. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.